Doktor sáb, dabai asé na? Ó, asé to. Tóile añáre ekká din dabai do. Doktor sáb, ehón loi raibo de, añár kemon zano. E, hottór macállah? Añár sasalla. Dinna guhári boro, duijja guhári boro, raitta guhári boro. Aicca, añí dekí zai, sar. Bodor dabair kat faiyum. Gom óiye ainnos, tui yó sasattu háli feçot dabai fúrai giyó. Bála óiye ainnos. Ói, sar, ehón. Toi Anas Laki, ibá tuáñr bái cóñço niki? Ó, ibá añár bái, bái cóñço. Bodor tóile Muzammil na. More tiañ do na. Boro bazar ot zai do, tiañ 1500 tiañ. Ete 1500 niki suda? Ji. Accá, tóile bodor Muzammil na. Aró zagói. Ei dustó, tuáñr sasattu beci ocúk óiye de fúinlam. Ar beci kúci laiggé de, tuáñra dini bái sasar beci hédmot goró, sasar hédmot gorón mani bafor hédmot gorón. Yián beci kúcir hotá. Sasa, tuñí baire kiyá nilda gai? Hé, bái, aram baze tuáñttú zorurot, aró matá tontonar buli hoór. Ó, fut. Góror bútore boi táite táite ar táite mon no hoór de, neçi neçi yó silam góror bútore hotón. Mone no hoór ar ekká baáre mikká boicí giyé de. Ó fut, tui kiyólla aiccós, Rofikore kiyólla dine folo, tui to góror maze aró bout ham táibo kiyólla. Añí ailé yó dillari sasa. Abbar fore one asó diri. Ar hédmot gorí fella. Lot fai no de céc nai. Taim asé de cómot. Yá óile hédmot gorí loi onor. Ó fut, tor baf ekkán more wada gorí de. Allah zane wada fura gorí farum né naki no farum, hó zane. Ki wada goijjé de sasa abbaye? Ó fut, toba táki de more wada goijjé de. Toba loiyóre, Zafar loiyóre, gura tákile tui beci ador goijjós. Zafar mamure de añí yó sini, Fosim farar gua no ni Zafar mamu? Ó, Fosim farar ibá. Accá, baba loi Zafar mamu loi to fúañti accíl de, yián mottú yó zana asé. Tor fúañti gura táite iskul zaite to uggwá Arfat buli hoi fuan accíl de. Ó. Arfator bafiri Zafar. No, añí sinní, yíanolla to añí tuáñttú abar usar loi. Toi ó fut, tobaye hoiyé de, mui duniya yíanot tákom ba no tákom, mor fúañijja Zafar, ze honó musibotot baijjé de ói tákile, mor fúañijja Zafar tuáñra beggíline hámica modot gorí zaiba. Toi ó fut, toba moribar age uddúa sirif fúañijja fúañijja goijjíl de, Zafar Zafar goijjíl. Zafarolla tobattú beci ador accíl, beci muhábbot accíl tará dui. Toi ó fut, tor bafor wadare mui fura gorí farom né no farom hó zane. Tui de mor hálot dekós. Fúnor modde tor mamu beci ocantit bóle. Tor Zafar mamure de mui zani farom. Tui óile ekká zaiyóre tor Zafar mamur hóbor gán sa. Tor Zafar mamu ki loi dukkót asé de, ar ki loi baza asé de. Zodi honó baza asé de ói tákile, tui tor mamu sa, tor bafor dilla goi. Buzí faijjós né mor hotá? Incáallah, añí kucíc gorí zaiyum añár abbar fúañijjare kúcit dekíbolla, ar añár abbar wadare. Incáallah, añí dilor sáñte fura gorí zaiyum. Añár abbar wada mani añár wada, añár abbar hókum mani, hár ekkán hókumor mazé añí razi. Assalamu alaikum, mamu. Walaikum assalam. Ó to toré to no siní na ma. Tui hár fua? Mamu, añí Sultanor fuari. Ó mare. Cóñço táite toré dekkílom mui. Siyar gán loi boi to, boi. Toi mamu, añí onor háçe aiccí de, Añár sasaye ekkán hóbor fai añáre. Tar hotá fúniyaré hás gorí beci duk laiggé añár. Ar beci kúci laiggé. Kiyá buli hoilé añár bafe añár sasare ettóra wada gorí. Yíanor zimma zettán añáre diye, añáttu beci kúci laiggé. Yíanolla añí dóri dóri onor sára aiccí de. Sirif ekkán hotá ucálla. Meherbani gorí one guccá no óiyo. Ó fut, mottú guccá óibar nái né. Tottú ziyán hoitó mone hoó yían mui buzó fán gorí hoó. Toi mamu, hás hotá óilde, onottú zodi tiañ foicá otóba ze honó hoda zorurot lage dói tákile, ze honó ciz lage dói tákile more ehón hoó, taki añí onor zorurot fura gorí di fari. Kiyá buli hoilé añí añár sasare wada goijjí, añár bafor wadare fura gorí fari. Toi onottú zodi endilla honó kessú tákile añáre hoi fariba. Kiyá buli hoilé onottú ki lage ki no lage, one hoilé añí fura gorí. Ó fut, tui añáttu fusár goijjé beci cúkuriya. Añáttu ehón tiañ foicá kessú zorurot no lage. Añí kúcit nái de, añí sintat así de, ekkán wajá loi. Hon wajá loi sintat asó de? Añáttu asól sinta óiye de, mui burá ói giyum goi. Añáttu uggwá fua accíl, tor fuañijja, tor fuañti fonná, fonná foijjé. E fua añáre félaiyóre góttu neeli giyói. Neeli giyói giyói, yar biyar góror hoddé yar ekkán fúnir. Añáttu fuawalla feth furer, natiwalla feth furer. Maincé ei nati añílle bar bóle kélar de dekíle añáttu hoilla fári zagói. Yíanolla bóli añí beci beci sintat así. Ó fut, añáttu fuar de natigúa lagedde. Añáttu duniyair kessú no lage. Fuar de natigúa keéngorí añí górot aníyore ítara siyára saibálla cúdu yían arzú lagedde. Añáttu ar kessú no lage bana. Fuar de natigúa faile ói zargói. Ar thani assan lottai fán kúci laibo añáttu. Ó fut, tottú zodi añálla zodi ehsán goittó mone hoilé, añár fuare de añár natigúare tui górot aní dibálla yían ekká kucíc goijjós na, beci sóob faibi. Sasaye onor hotá hoiyé de híya añí buijjí de onottú tiañ foicár zorurot óibo. Kiyá añára gura manúic tó mamu, añára buijjí de hímani híndilla. Tiañ foicár zorurot óile onoré kessú modot goijjúm, híyan buzíyaré onor héçe aiccám de. Kintu eçé añí somódde onor ocánti ar ekkán. Añí sasaré wada goijjóm de onor hár ekkán ze honó arzuré fura zaiyum héngoi. Incálla wada híyan onoré yó gorír. Onor fua górot aiyók no aiyók, kintu onor fua golot de híyan onor fuaré yó sábit gorim. Ar kessú dinor bútore onor fuaye nize kól goríbo, mui wafes aiyómor héngoi. Yián óiye de añár wada. Accá mamu, mui zom. Onor fualla dua goijjó. Ó Muhammad Anas niki? Keén asós? Alhamdulillah, Allah beci bála raikké. Age, age, boi, boi, boi. Accá, bout din bade bái toré dekí de. Etodin hoçé accíli tui? Dehá dehá nái toré. Asám. Toi Arfat, tottú añár monot asé né? Monot kiyá no asé bái? Tui no aile 12 mazé kumaté iskul foijjé de. Tui sirif añár ek kelas ore accíla de. Tar mane tui añár senior. Senior hodin ki bái? Tui no aile age foijjé accíle, gura alada, yá foijjé accíle. Aijja Bangladec accíli buli hoi, añí tuáñre foijjé fora hoile, emni ki dur ói buli ekka gori. Accá, hotá bata hoile fora ói gel. Aijja to sai na. Kamal, tuáñr sorbot de sai. Arfat, ki sorbot dito? Añí to Tiger há de, ekko Tiger de na. Tuáñr fosondida sorbot. Tottú aijja tar asé. Monot kiyá no asé bái? Toi Arfat, fúinnom de tui mamottú dure aiyóre zindigi goró, tarfor biya cádi de gorí félaiyo. Ar fúinnom de ibá bade aró uggwá biya goríbar plan ó goró. Aró fúinnom de tui mamur loi bóle matbul bondo, aza bondo. Iín ki sóiyi? Anas, aijja añár maa bafottú dure aijjum de goijjé, yían ma añár faida asé, yían lagói. Ar añár maa bafor fúañti accílam de yá, añí bout kessú hotá ókkol fúni, hotá ín fúniyoré añí aijja dure aigiyói. Kiyá buli hoilé, añí ar zonor hotát nise táito no sai. Anas, gorom beci, ar baár mikká neligói. Anas, ekkán hotá hámicá monot rakís. Duniyaiyanor mazé zar cánti te tuwa de. Ítalla bóli aijja añár maa bafottú dure aibá de añí zindigi gorí de. Bana cánti saibálla. Tuñí tuáñr cánti sóor, manilam. Kintu kaháni yiánor mazé sirif tuñí tuáñr maa bafottú dure aái zindigi goródde yián no to. Arekkán kaháni asé de, tuñí biyá gorí zibon goródde arekkán zagat. Kintu areggúa biyá goríbolla ekkán program goródde. Yián fúniyaré añí arekká confuse mikká ma óiyi. Toi moré ekkán gorí yián buzó tuñí. Ahér eçé soledde ki tuáñr zibonot? Anas, duwá biyá goillé problem ki? Ar tui añáre ki buzá sodde, ekká sáf gorí buzá. Añí no buzír. Añí tuáñttú fusár loito saidde, tuñí zettún duwá biyá goríbolla báiffo, tuñí arekká yián clear gorí do, sóde bekkín clear gorí do. Añárar Islamor mazé uggúa baade duwá, tinnúa, sairgúa biyá gorón fóros né ki? Ulamaye keram ókkole hoiyé de fúinni, uggúa baade areggúa ottunot neká gorí faribó de, zettunot dunúare solai faribó fúan fúan, ar dunúar hóssa solai faribó fúan fúan. Kintu, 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 hámaka neká gorón fóros héen no hoó. Zodi dunúare hóssa ek dhila solai faille, tóile neká gorí faribó, héen hoiyé de. Tar mani, dunúare ek dhila solai faille areggúa neká gorí faribó. Right. Ecáror thaim ór goi, añáttu zagói foribó. Ekkán sual gorom, yíanor uttore juab diyo. Accá, thík asé, hoó na. Onottú fua uggúa asé bóle? Asé. Onor fua añáre zibon bórolla kuwari di félo. Tui fua loi no hono. Añí fua íbare sóñra hálotte dhoóñr gorí duk gorí bade fali óre. Tuáñr ká di félai. Tóile tuáñr bafe fua loi de niki tuáñre eto bosór fonná forai, eto bosór dhoóñr gorí duk gorí fali. Aijja tuáñr bafe tuáñr zorurot óiye ba. Tuáñr bafe tuáñre félai táki fare, tuñí tuáñr fua félai táki no faro. Tuáñr zagar mazé tuñí, kintu tuáñr bafor zagar mazé giyé tuáñr baf golot. Hár uggúa bafainde saá de, burá ottór mazé nizor fuawa nizor sáñt tákok. Ar hár uggúa fuainde saá de nizor bafottú dure gorí zindigi goré. Beggílin no, kessú kessú fuain eriya onor dóil. Yián sóiyi no dus. Zeén tuñí tuáñr fua sára táki no faro, héen tuáñr bafo tuñí sára táki no fare. Mojburon, bolazuri, tuñí diyácco de híanolla buli bolazuri táke de. Tar mani eén no de tuáñr baf hóraf. Hár mikkátti báfi sailé tuñí hóraf. Ehón thaim hoddúr óiye? Ecár ottó zai gari. Ecár ottó óiye né? Añí aiccí de zurór toloti. Zurór nuwas, asóror nuwas, mogorifor nuwas. Tinnúa nuwas giyói de. Na tuñí añáre dawot diyaré mosídot loi gila, na tuñí forosolla daf goríyaré nize mosídot zai foros sán foijjó aziya. Mui nize gobá asóm. Tuñí tin thaim foros nuwas no foró aziya mor montú. Tar mani tuñí cúkkuare jumá foró de. Tuñí foros nuwas no foró de héen uggúa manúic. Kintu duwá biya gorí sunnot falo morén gor. Tuñí sunnot falo de no. Tuñí bas ayaci cókolla tuñí areggúa biya goró de. Kiyá hoór na? Tuñí nizor zubane hoiyó de areggúa biya gorón mani duwá biya gorón ya tinnúa ya sairgúa. Sairgúa goillé sairgúare ek kudilla solai fara foribó, duwá goillé dinúare ek kudilla solai fara foribó, ek kudilla cómot di fara foribó, tuñí nize hoiyó. Kintu hédin añí bábire kol gorí ar fusár loi de tuáñr bouwottu. Bábiye nizor mukké hoiyé de, tuñí góror mazé bazar no dódde edde hoódde nái, tuñí góror mazé thaim di no faródde edde hoódde nái. Tar mani tuñí ehón uggúa asé de íbar edde thaim adde bazar, sóiyi thaimor mazé di no faró. Toi tuñí areggúa biya goríbolla dorhar mani tuñí kessú sunnot falodde no. Tuñí bos ayaci cókolla bóli fal dódde. Eçé yó tuñí golot. Dustó, thaim tákite mamuttú maf sai, góror mazé zaibolla kucíc goró. Añára Rohingya manúic, añárar dil bicí dhoóñr, añárar bafaindor dilo bicí dhoóñr. Ehón maf gorí di féle. Tuáñttú zaiyaré maf magite córom lagedde óite gile, kol gorí óile mamuttú maf só. Hello. Ayub bái, one hoçé? Aññí bek loiyóre neillí. One hon kom hoba aibá de? Mui ken nainottú baire bon na? Tui taratari bek loiyóre aái zabi na? Accá, bek loibar somot honikka hoi no fare na. Garir rasta ammar ettú aiccí. Thík asé, aññí garir rastar mazé tíaiyum. Bek asé to ni átot? Ó, bek añár átot asé. Accá, thík asé. Ó Ayub, ki hóbor goi? Dost, direct bidec. Tumi ehóno bek kinótte Malaysia zor goi de na? Tui bála mone goijjó. Ki mojburi gán óiye de tottú? Bidec zaa forer de. Honó uggúa maincóttu ekkán na ekkán mojburi táka fore bidec zaibolla. Tó mor cóñço bái, tottú ki mojburi gán óiye de more ekkán gorí buzá na. Ó Noti Ayub, Anas bodde to bála hotá hoiyé. Ki mojburi gán óiye de tuáñttú zaa forer de bidec? Mottú honó mojburi óiye de no. Ar bodda, mui honó dukkót de no. Añára góror mazé sirif duizon. Tui edde aññí. Cúñçottú zodi dikám edde, góror mazé sirif tui hámoiya. Ar aññí gas dhoóñr fán dhoóñr ói zargói. Tó mui mikká añáttu keno pressure asé. Aññí zodi pressure yíanolla yalottú no báfile, añáttu mui mikká zindigi mazé bicí duk faa foribó. Toi bodda mui sur gorí zaito somodde, tui hoóit faille añáre zaito no diba. Góror mazé hámoiya ekzon no, duizon fán. Tui duk bicí goijjó bodda. Yó óile ekká cúk fán. Tuáñra gura gura fuain hodún nizor gín nize buzí ar fáisala loi felo de. E hotá gín añára buzí no fari de. Tuáñra buzó de añárattú tuáñrare hába bór óiye, hába duk óiye. Kempor mazé óileyo añára tuáñrare honó din bór no gorí. Añára dhoóñr bái aññí. Hámica mehénnot gorí de, duk gorí de, sirif mor bái báiye háñsi fare fán, mor bái báiye fiñdi fare fán, mor bái bá zeéne fare héene cúkkot táke fán. Kiyá buli óile tui mor cúñço, tor responsibility mor. Kiyá buli óile mui dhoóñr de félla. Maa baf moronor fore dhoóñr báiyainde cúñço báiyaindóre bicí ador goré de kiyólla, taki cúñço báiyainde honódin yián no báfe fán. Maa mori giyói, baf mori giyói, híyanolla fán la more engori ador no gorí, híyan no báfe fán. Tuáñralla buli añára dine raite mehénnot gorí, edún duk gorí, hamaibólla kucíc gorí. Sirif tuáñrar ciyárar kúcilla. Añárar kúci tuáñrar hamanir mazé háram no. Tuáñra no hamailé yó solibó. Hás gorí mor bái, tui ailó tui. Mui zetodin Allaye more toufik diyé hamaibólla, hétodin no hamos de óito gile, mui zara barabor de dil cúñço no gorí. Kiyá buli óile tui mor cúñço bái. Tui mor cúñço bái mani tor responsibility théngor nok lóti sul foijjonto mor. Ayub, tui bicí búl buzó, tui bicí laki. Anas bodda dóilla uggúa bái faiyó de ólle. Duniyai ennar mazé kessú báiyain endilla yó asé, zará nizor báiyor kúci uddá diyai no fare. Bekkúnor homot no, kessú kessú báiyain endilla yó asé. Hás gorí bicí tottú kúci óon sa. Kiyá buli hoilé, tottú Anas boro báiyor dóilla uggúa bái asé de ólla. Bodda, mui bidec zaibólla somodde, mor fuain beggún bidec giyé. Mui tarár nam tiañ foicá hamaiyóre femili mazé sabot dit farim. Ar tui bodda ar hodin goríba hoctó? Mor ador cúñço bái, tui búl buzódde. Fottí zonor zindegi ek dhilla no. Fottí zonor zindegir mazé problem ókkol no óiye. Tor zindegir mazé mui asóm. Fottí zonor zindegir mazé tottú zeén dhoóñr bái asé, héen dhoóñr bái nái. Toi taráttu femili solaibólla buli bout dhilla problem ókkolor samna gorá fore. Te tará gorí bidec zar otóba eçé zendilla gorí fare, héndilla gorí gór solaibolla kucíc gorédde. Tará loi tui loi fúañ no. Tará nizor foribar solaibolla bóli duk gorédde, mehénnot gorédde, bidec zadde. Sirif foribaror kúcilla, nizor gór bari solaibolla. Toi mor bái, tottú honó gór bari sola no foribó. Góror mazé tor dhoóñr bái asé, mui asóm. Tottú duk gorá no foribó, mui zetodin asóm etodin. Toi tui aijja lóti more wada gor, añára dunízon otukkúnor mazé alok óiyum de, zetukkúnot noóile tottú mora foribó, noóile mottú mora foribó. Tui mor loi wada gor. Bodda, mui tuáñr loi wada gorór modde moron foijjonto mui tuáñr sáñte eri no zaiyum. Tuáñra dunízonor molla goittó mottú hoói foribó niki? Tuáñr bafe tuáñr hélai táki fare, tuñí tuáñr bafor hélai táki no faro. Tuáñr zagar mazé tuñí, kintu tuáñr bafor zagar mazé kiyá tuáñr baf zolor? Zeén tuñí tuáñr fua sára táki no faro, héen tuáñr bafó tuñí sára táki no fare. Hello. Baba, mui háliya górot aizam goi. Tohú sára aizagói, tolla góror mazé entezar gorí. Onor fuaye nize kól goríbo, mui wafes aiyómor héen koi. Yián óiye de añár wada.